ami khan Zubza ahi thaka time te aro ekta destination loi kena jabole ase. Ami khan Shalom Bible College Zubza laga opor te thaki ase, Sissu Zubza laga, aro Baptist High laga etu branch tate college thaki ase. Tate bi jai kena ami khan jaga khan apni khan ke dikhai dibo, bishi sapha jaga ase. Shalom Bible College aro Baptist College laga tate ami khan etu rasta te etia thik uthi kena ase, Zubza para, Sissu Zubza para uthi kena etia opor te jai thakibo, apni khan ke dikhai dibo jaga khan kenika ase, bishi sapha jaga ase. Aro tate jai kena hawa khan kenika ase, ami khan bi jai kena hawa khai sabo, to apni khan bi sai thakibi, apni khan ke dikhai dibo, apni khan bi enjoy kuribi de, etu na. Oh, let's go. Ya, iman bhal jaga ase de, iman shanti ekta. Yate olop age te jai kena olop rest kuribo de, tate jai kena olop rest kuribo, aro tate jai ami khan olop kotha kuribo. Ekdom shanti ekta jaga ase de. Etu rest house ekta, house nohoi, rest seat ekta ase. Yate olop bohi kena kotha kuribo. Yate ekta enika board ase, Office of the Western Angami Baptist Church Council head office etu Sissu Zubza te ase, Nagaland. Etu khulina ase, apni khan ke dikhai dibo, aro etu bi church banai ase. Ami khan aro upor te jabole ase, bishi upor te ase, Shalom Bible College aro Baptist High, sorry, Baptist College, tate la branch tate thaki ase. Etu karne ami khan tate destination tak pahunchibo de. Ami khan ke bosti khan laga weather khan, jaga khan bi, place khan bi dikhai dibo. Bishi bhal ase jaga toh. Ekdom ekta environment, ekdom shanti ekta ase. Etu karne ami khan etu shanti toh lobole nimite upor te jai ase de. Ami khan mukhan hote ekelogte ahi thakibi. Ami khan olop upor te ahina aro ekta jaga, sundor ekta jaga paise aro. Yate ki laga ase? Tate signboard likha toh school area he likhina ase, kintu etu sai kena toh school nishina toh nadikhe, etu toh stadium ekta hobole nishina ase, ekta stage hobole nimite banai ase niki, hoilebi eku bi etu intro etu likhina dia nai. Etu construction toh etia half te ase, adha te choli na ase, construction choli ase. Etia full hua piche te he taikhan inaugurate kuribo. Naam toh kenika ase, ki laga ase, etu moikhan bi etia kobo napare. Aru next time ami khan video ani kena aru apni khan ke dikhai dibo. Etu ki laga ase, hoilebi etu dikhi na bishi khushi paise, bishi bhal ekta ghor banai ase. To age jabo aru ketia hobo. To ami khan ahina thik destination ekta te pahunchi aise. Etu Shalom Bible Seminary etu hi ase de. Ami khan Bible College koi ase. Hoilebi eki ase. Etu ami khan khali koa he alag alag kobo, hoilebi eki ase. Bible College hi ase. Aru seminary etu eki ase. Ami khan etu destination te pahunchi aise. Ahi kena apni khan ke dikhabo pari ase. Weather tu aru environment tu eman bhal ase jaga tu. Etu ghas khan bi, phul khan bi, bitor te bi decoration bhal ase. Ami khan thik etu gate te pahunchi jaise. Aru enika etu decoration ena phul thakia tu bitor te kiba ekta likhi ase. Ami khan nabujia laga ekta likhi ase. Etu ki la language te likhi ase, ki la etu kiba ase, etu tu ami khan kobo napara hoise. Hoilebi apni khan kobole pari tu, etu ki laga likhi ase, etu dikhai dibi, comment te janai dibi. Ami khan thik destination te pahunchise, olop rest kuribo, jaga bishi bhal ase, weather bishi bhal ase, aru olop hawa khai kena aru bi age jabole ase de. Age te upor te jai kena ami khan ke aru bhal jaga dikhai dibo. To video te sai thakibi, aru log pabo age te jai kena. To sathi khan, ami khan aji duita destination loi kena ahise. First te ami khan rasta tu update dise. Ahi kena aru alag destination te. Etu bitor te aru duita jaga dekhabo kena apni khan ke koi na ahise de. To first te hoise Shalom Bible Seminary, etu dekhai dise apni khan ke. Bitor te tu college area ase, olop restriction thake. Photo khan lobole, video khan social media te olop restriction thake, student khan thaka karne. Etu nohoile bi kiba kibi ekta taikhan la bi kanun khan thake, law khan thake. Etu karne ami khan bitor te jai kena sapha video khan dikhabo napare. Khali jaga khan, direction khan dikhai dise apni khan ke. Aru etia ami khan ahi kena age te aha nishina Baptist College laga yate bi pahunchi na ase de. Aru ami khan etia tate rasta para ahise, aru ahi kena yate ami khan olop rest kuribo kena khara kurise de. Tate ase Bible College laga compound tu tate ase, ami khan sari na ahise. To aji laga destination tu successful ase. To sob ke thanks janai di ase. Aji video apni khan moike support kuria nimite, full sa nimite, apni khan ke bishi thanks. Aru log pabo next video, next destination, notun bosti laga explore kuribo nimite rukhi thakibi moi la video. Aru follow kuria nai koile follow kuribi, share bi kuribi. Kile mane bahar manu khan etu share kuria para sai kena ami khan etu Nagaland la jaga te bi berabole ahibole, attraction hobole nimite pura share kuri dibi dei. Aru follow bi kuribi, like bi kuribi. kuribi, comment bi kuribi. Log pabo next video to. Aro aji nimite imane ase. Bye bye, love you all.